cartino che c'è amore perché soffri ancora perché perché piccolino perché amore che c'è perché si è arrabbiato così tanto perché amore difficile per te difficilissimo quanto ne passate amore bello piccolino poi le fusa le fai i grattini ti piacciono poi però devi soffiare vero e amore nascosto sta giocando mira sta giocando sta giocando mi ruggia eccola eccola che gioca oppa mi ha visto mi ha visto non gioco più perché non ti fai vedere che giochi e c'è perché soffi tu perché soffi perché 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 piccolino perché questi dentini ancora da latte non sono canini definitivi ancora sei cucciolo e ancora soffi per un pelo dobbiamo riuscire a recuperarti di carattere visto che ti fai toccare più impossibilità e solo a livello mentale che ormai c'è l'abitudine di soffiare perché le coccole se le prende tutte non è aggressivo vero amore oppure le fusina quando insisti ecco come partito le fusa bello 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 arrabbiatino che faccetta arrabbiata ammusata bello